Sadik Mahabul Alom inor górot mazé añáre loi zaiyóre Abdur Rohim mazé te cúna cañdi gín hári aró loi félaiye. Loi aró ek mac raikké gorom gorí aró loi. Añí uggúa fonná gorí de maiyafua añáre gorom gorí aró loi. Mina aiccé. Minare baire gari loi aró te te. Hítar ukiya gór asé de yíanot mazé loi giyé de. Añár ettí gól dui aná cúnno. Añí cústo bisar sai. Añí siyasir bisar de, siyasir bisar no gorí. Endilla ar age aró bout maiyafuain loi zai aró Mahabul Alom inore. Endilla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Disemboror 29 tarík, 2025. Bangladec Rohingya refugee kempot asóde Rohingya bái boinain, ekkán zoruri hóbor Rohingya báiyaindóre share gorá zar. Bangladecór manúic ókkolé Rohingyare becá-becí modot goijjé. Héndilla Bangladecór media ókkolé yó Rohingyare becá-becí support goijjé 2016-17 ttú aijja 2025 foijjonto. Héndilla Bangladecór uggúa bái Mahabul Alom Minar buli hoiyóre, ibáye yó hé thaimot óite Rohingya báiyaindólla sáaijjo modot kucíc goijjé dé asé. Ziyánot Bangladecór zedúkkun midiyar janalist ókkol, ripothar ókkol asé, hítara eggúa zendilla Rohingyar hóbor gíri duniyaidariré gorí deháiye, Mahabul Alom honó héndilla hóbor gíri gorí dehái nofaré. Híba uggúa local reporter hísafe refugee kempor mazé zaiyóre refugeer hál haliyotoré nizorgún nize channel banai, Facebook banai, héndilla gorí tuli dóre dé. Zibáye Bangladec Rohingya refugee kempor bútore goliyóre becá-becí faida hásil gorí farer. Ziyán oinno Bangladecór midiyar janalist ókkolé kanun maik hítarar channelor report zendilla zeddúr loó foré, héddúr loiyóre zagói dé. Mahabul Alom Minar hoódde ibá Bangladec Rohingya refugee kempor bútore maincór góre góre goliye goliye ibá héndilla táke dé eggúa janalist. Ibáye bicí Rohingya kempottú faida hásil gorí faredde hétolla, ibáye Rohingya refugee kempore eri diyóre nozagói. Zendilla oinno ripothar ókkolé aáiyoré eggúa ripot loó forede héndilla ripot loiyóre zagói dé, héndilla Mahabul Alom Minar nozagói. Zibá refugee kempor mazé Rohingyar bouziyaindór cére cére, góre góre goliyóre nanan dhoilla propaganda ripot ókkol loiyóre ziínoré duniyaidarir manúic ókkolóre confuse goré. Yar boóut age kessú Rohingyalla modot goijjé dé asé, faida hásil gorí faredde hétolla Rohingya refugee kempor mazé modot yían gorí giyé dé. Ehónor thaimor mazé 2025 fúrai giyé goi, last thaimor e macor mazé Mahabul Alom Minare ze hodún propaganda ókkol cúru goijjé, jinis iínottú zedún Rohingya báiyain ar bóinain Mahabul Alom Minaroré honó dhoilla ripot nodibá. Mahabul Alom Minar hoódde íba eggúa endilla honó janalist, endilla honó ripothar noó, ziín zendilla Bangladecór Jomuna TV asé, 24 channel asé, 71 channel asé, héndilla nanan dhoilla Bangladecór mazé cóta cóti channel ókkol asé dé, híinor ze janalist, ripothar ókkol asé, híinor dóil ibá noó. Ibá eggúa eéñte local maincór bariye bariye, Rohingya refugee kemor goliye goliye duñriyoré nizor faida hásil gorédde, héndilla eggúa janalist boniyoré Rohingya koumoré mone hoilé gom dahár, mone hoilé hóraf dahár. Ehón uggúa maiyafuar babute boóut propaganda ókkol gorí duniyaidarir mazé dahádde asé. Héndilla Bangladecór refugee kemor mazé Mohibullar ARSPH-or zeéñtte ofis accíl, héeñtte óite uggúa Dhaktor Zubair hoóiyoré uggúa manúic accíl, zibáye sekretari hísafe zimmadari goijjé. Híin lamba mazé hoitó nosair, Ehón Mahábul Alom Minare manúic ibáre loiyóre bicí propaganda ókkol cúru goijjé dé dahá zar. Ziyán proof or sáñte hoitó sailé, uggúa Bangladecór journalist ore cíkai diyóre Mahábul Alome hotá hoóbar. Mahábul Alom Minare tíai tákiyóre ar uggúa reporter ore tíai garai Zubair hoódde híbare komzur goríbolla, Zubair hoódde híbare dómki dibolla, Muhíbbullare maijjé dé yíanor mazé tui furafuri sáñt asós, héndilla hoiyóre dhoilla bodhoilla propaganda ókkol cúru goijjé. Zeéñtte óite Muhíbbullare mari félaiyé, Bangladecór hókumote nanan dhoilla Ruáingga ókkolóre ziyól háçadde asé, ziyólot morigiyé goi dé asé. Ehón hókumot íba fúrai zaigói baade, ehón noiya goríyoré Mahábul Alom Minare Muhíbbullare maijjé dé kúni ókkolóre tuar buli hoóiyoré dhoilla bodhoilla manúic ókkolór uore elzam ókkol lagaiyóre endilla propaganda ókkol gorér, ziyán Ruáingga koumor bútore ze kessú cánti asé, cánti yíanoré tulí loi félaiyé. Ehón duniyaidarir mazé asé dé buzónor Ruáingga ókkol, tará hoitó saádde, aiyédde Januarir mazé Ruáingga koumor uggúa international court or mazé hearing óibo, yíanor óibar age honó héndilla dhoóñr fozzat propaganda nogoríbolla, Ruáingga bái boináindóre bálai sáñte táibolla beggúne nosíyot gorédde héndilla thaimor mazé Mahábul Alom Minar hoódde báiwaye goijjíl ekkale bálai, lekin bálai yíanot tákiyóre bicí faida hásil gorí faredde hétolla buliyóre aijja refugee camp ore eri di nozar goi dé. Mahábul Alom Minar bái, tuáñre cúkuriya gorá zar gorí giyó dé yíanot, ainda tuñí refugee camp or mazé zaiyóre report nogoríba. Tuáñr héndilla journalist Bangladecór mazé házar házar fori roiyé dé asé, héndilla tuñí yó fori táko goi. Tuñí ezzone refugee camp ore sibi nodóijjo. Tuñí zendilla gorí refugee camp ore sibi dóriyóre, duñriyóre faida hásil gorí farodde yíanoré sibi dóri táikko, héndilla házaro Bangladecór reporter ókkole saitó buliyóre tuáñr dóil héndilla refugee camp ore sibi dóri táki faittó. Lekin hítara nizor personally faida nosaádde hétolla buli Bangladecór journalist or kanun mozin faida goríbolla hítara report olla zade mazé mazé. Tuñí raite dine 24 gónta tuáñr gór bari sári diyóre refugee camp ot fori táikko dé, ziyánor mazé tuáñrttu personally faida asé bicí. Tuáñrttu mone hoilé uggúa Ruáinggare ekkán elzam lagaiyóre héñtte uggúa video banai di feçó. Tuñí yar age ehón video ókkol nanan dhoilla banódde ér bútore. Muhíbbullare maijjé buli hoóiyoré boóut dhoilla maincór nam ókkol tuñí video banaiyóre Facebook or mazé, YouTube or mazé tuñí tulór. Héndilla tuñí yar age tuáñre Bangladecót boói tákiyóre manúic ókkole Ali Yekine maijjé buli hoóiyoré, Ataulla hoóde íba Bormár dalal, Arsa hoóde íba Bormár dalal, héndilla tuñí nize baze muke hoóiyoré duniyaidarir mazé hóbor tulí diyó dé asé né? Héndilla tuáñre thiañ dilé tuñí ebbar ikká hoibá, ar ebbar tuáñre thiañr zagar mazé dhanda dilé tuñí ikká hoibá. Hétolla hoóidde uggúa boson asé, ek thiañ dilé háñri de, dui thiañ dilé rui de. Híba óiye dé tuñí Mahábul Alom Minar. Tuñí ki ki goijjó, golot goijjó, sóiyi goijjó, iínor proof tuáñre diyoré hoitó nosair. Zorurot foillé tuñí zodi yían talac goillé, aññí héndilla golot ki goijjí dé Ruáinggar sáñte, yían zodi tuñí zodi proof tuaitó sailé, tuáñre proof or sáñte gorí dahái diyum, ziyán tuñí goijjó dé yían ainda Moómikká refugee camp or mazé zaiyóre honó reporting nogoríba, honó journalist nokualaibá. Hás gorí Bangladecór Ruáingga refugee camp or mazé 12-13 lak Ruáingga ókkol asó dé, Mahábul Alom Minar hoódde híbare honó dóronor tuáñra muk zobani nodibá. Bangladecór refugee camp ot mazé Mahábul Alom Minaror hotár mazé aiyóre Muhíbbullare ite maijjé, Muhíbbullare uite maijjé, en hoiyóre dhoilla bodhoilla video ókkol banor, ziínor mazé tuáñra bidecót zaibolla, asylum loibolla tuáñra cúzuk tuor. Tuáñrare Muhíbbullare ite maijjé, uite maijjé en hoói tuáñra hodún video banaibá, tuáñrare ar hodún maincé dóñk dibo, tuáñra hétunor mazé añára eçé zanor héfazot nai buli hoiyóre tuáñra Amerika, Kanada zaibolla buliyóre mouka tuaibá. Héndilla refugee camp or mazé tuáñrare Ruáinggaye Ruáingga maredde yíanor ekkán sábut duniyaidarir muúntu tulí nodóribolla tuáñráre iín aros gorá zar. Tuáñra húde nizeré nize kucíc gorí oinno zonor golot hóbor ókkolóre tuáñra nozanó de yían nohoibá, zano de yían hoibá. Muhíbbular mamala yíanoré duniyaidari Bangladecé 3-4 bosór kucíc goijjé, ziyán zendilla gorá foré yían héndilla goijjé. Hákikotor mazé Bangladecór hókumote Muhíbbullaré maraiyé dé. Yíanor pruf hétolla gorí nofaré dé. Te aijja 2025or mazé aiyóre Muhíbbullaré uite maijjé, ite maijjé hoiyóre Mahábul Alom Minar tuñí endilla vidiyo ókkol banaiyóre kiyólla refuji kemor mazé Rohingyar hálotor uore propaganda tuñí foóñsodde. Tuáñr muhálef goittó sailé becá-becí pruf ókkol asé, hédun hotá tuáñre pruf gorí daháito nosair. Tuñí eddúror mazé tíai zoógoi, Rohingya refuji kemor mazé tákiyóre tuñí gorí zoódde yían. Ar refuji kemor mazé burá-buri murubbi ókkolé Mahábul Alom Minaror hotár mazé aiyóre Muhíbbullaré ibáye maijjé, ubáye maijjé, héndilla manúic ókkol, añáráre Allar waste hoó zadde, Rohingyar hálotoré Rohingyaye samadán goríbolla kucíc goró. Assalamu alaikum wa rahmatullah.